Eğer ben dizlerimden ses gelsin istemiyorsam, öncelikle hekim kilo vermemi istiyorsa kilo vermek zorundayım. Çünkü diz bölgesi zaten kuvvetli değil. Bir de kilonuz çok fazlaysa o eklem aralığı iyice daralarak maalesef seslerin artmasına olanak tanıyor. İkinci olarak yapmamız gereken şey dizin taşıdığı yükü kaldırabilecek hale gelmesi için biraz olsun dengeleyici yeteneğini artırmayı ya da dizin kendini kuvvetli tutarak binen yükleri kaldırma kapasitesini artırmayı hedeflememiz gerekiyor. Bu dizim hiç bükülü açısını değiştirmeden bir topuğumu öne koyacağım, bir parmak ucumu. Bir topuğumu, bir parmak ucumu. Çok basit gibi görünse de çok etkili bir egzersiz. Sizden istediğim 8 defa öne topuğunuzla dokunmanız olacak. 1, 2, 3,